Benvenuti in questo nuovo video Oggi siamo nella parte 3 In cui costruisco il bradipo Solo per costruire le braccia Anche perchè come vedete Il bradipo è quasi tutto completo alla fine Quindi Oggi farò le braccia Ecco qua Abbiamo Regilla nera Cioè scusa Cioè che dice che è nera ma è marrone Vabbè Ok metto qua Ecco qua Le braccia vediamo Non le voglio fare troppo corte Ritare le braccia le dobbiamo fare Diciamo Normali Cioè perchè sennò Troppo corte Cioè sono brutte corte Vediamo Non so se lasciarle così Con le braccia Dai le faccio un po' più lunghe Allora vediamo Un po' più lunghe Aspetta Spacco Ok Bene Più o meno Il primo braccio L'abbiamo fatto Quindi ora Faccio la mano Ok così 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 Poi così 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 E così Bene Ed essendo che so che tipo Che è una cosa che mangiano i bradipi È foglie È foglie Io La foglia Poi qua Rimetto Il marrone Ok Bene Andiamo Quindi mettiamo Il marrone Allora ecco qua Il marrone Bene Bene Guarda qua il marrone Ecco qua il marrone Mettiamo tutto Marrone Marrone Ok Spacco Ecco qua Così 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 Poi così Che tra l'altro Probabilmente Questo video durerà poco Perché Alla fine adesso Devo fare solo le braccia Allora vediamo Vorrei misurare una cosa Vediamo quanti blocchi ci mancano Nell'altro braccio Perché Voglio fare le braccia Allineate Ok Così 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 E l'ultima parte di blocco Ah no Aspetta Perché Forse Forse sto sbagliando Aspetta Perché Se faccio così Ecco Già un po' sbatto qua Significa che io Qua devo scavare Questi ultimi blocchi E poi dovrei mettere il bianco Quindi Quindi Il bianco Se lo trovo Vediamo Dov'era la lana Ah giusto Era qua mi sa Sì era qua Eccola qua Il bianco Ecco qua Abbiamo il bianco Abbiamo il bianco Abbiamo il bianco Poi Alla fine Sempre così Le dita Poi così E le dita di nuovo Quindi spacchiamo Non vedere Non vedere Ecco qua Ed ecco qua La fogliolina Quindi direi che Per oggi Ci possiamo Fermare qui Ciao Ciao Ciao